Bamangazibini kakhulu ke sisande ezindabeni. Molweni kuni apho ekhaya, masijonge kaloku mzontsundu apha ekhaya imozulu yethu ke ngokuhlwa namhlanje, ngokunjalo kaloku kuhamba kosuku phaya ngomso. Kokuqala ke ngokubanzi sijonge imvula nomoya kwakhona ngokuhlwa nje, kusibele ngamandla futhi phaa kumantla elaphondo laphaya KwaZulu-Natal, ngamandla phaya elinxwemeni eRichards Bay, amandla asePietermaritzburg, phonde futhi lonke lapha eMpumalanga, ngamandla phaa koJohannesburg, amazantsi aseLimpopo, qhubekela moya ibhudla phaa koDiara, amazantsi eBloemfontein, eNorth West phaa komso kakhulu emva kwemini khona Johannesburg, ePretoria kanti usemile futhi ke mbukela apha ekhaya kaloku la 30% ngokuhamba kosuku phaa ngomso encamini eMpumalanga, ePietermaritzburg, amandla phaya eMonti nomsingo ubanda kakhulu phaa phakathi kweBhayi neMonti ngomso ngamandla kokuqhubeka kosuku lwangomso. Kodwa amaqondo wethu kobushushu aphantsi kwakhona ngokuhlwa kwanamhlanje, Mafikeng neziphaluka lishumi nje nesixhenxe, kanti satshisa kamnandi namhlanje phaa koKimberley kwakhona ngaye futhi la 14, efana ke phofu naphaya eBloemfontein, eDiara kwakhona namhlanje lishumi nje nesixhenxe, isemnandi futhi phaa koRhafu namhlanje naseCradock ngo-16, kanti phaya eKomani ezibeleni ibe ngu-15, sekuthi phaya eRhini kwakhona namhlanje ibe lishumi nje nesine. Kodwa kumnandi kwakhona phaya eBhayi ngo-18, kanti phaya eGeorge eNtshona Koloni 15, Oudtshoorn kusekuhle namhlanje phaya ngo-17, kanti kwakhona phaa koBeaufort West ngu-19, Sutherland ibuye ibe ngu-14, efana ke phofu naphaya koCalvinia, Vredendal semhle nokola 16, eKapa lodumo phaya elunxwemeni kwakhona namhlanje ngokuhlwa nje 17. Kanti ngapha kwemini ngomso phaya koPretoria neziphaluka inqatsini ka-30, Johannesburg 28, eMelancipho nokola mathuba phaya ngo-25, Bethlehem phaa kumantla Lisuthu kwakhona ngu-30, etshisa kakhulu ngokuhamba kosuku lwangomso. Kusemnandi kwakhona phaya ePietermaritzburg kwincam yaKwaZulu-Natal ngo-32, Richards Bay 31, ePort St Johns phaya elunxwemeni eMpuma Koloni ngu-28, kanti eMthatha phaa kwakhona usemhle nokola 29. Kutshisa mpela phaya eKomani eSada ngo-33, efana ke phofu naphaa koCradock, eRhafu naphaya eBhayi Lambathi. Kokugqibela namhlanje iGeorge ime kakuhle noko phaya ngo-23, Oudtshoorn 30, Beaufort West ibe ngu-31. Xesha lemyoli.